Dance baba. Ori kanjani? Mo chocolate jack ziyabhimba. Collabo le Sancho's Black into enzima. Wemame. Ziwa ngale. Bathi khawuvele uyibambe. Ayisukile ke manje. Exechavisten fika icollabo kwatama Easter check test uya feature she on sense check ziyabhimba lyrics tisibhale ndlela letho kule track zawuhila eish bebuda Easter standards uthixo azosigcina igqomsi leziphupha besencinca nzorhuqa don't forget inobedlula majitantazo yeka le talente emnanzayifeyisa fake ibhithi nzakhwela buda Easter masterisha ineni igqomsi ezaliphila collabo culi master buyintsana uzashiyeka le vesta ndifuna uyitsala manhlehla irhumsha liyahamba eish isa enjoya but imekonza zithoba collabo le ndiyathola banye balwela isikhundla aha rhani yavuya ndim noyestro siya-improva khomntu nothatha isikhundla kuwanise ngumpumza madafaka sumbuza sengu ino irhumsha qeberebere ojo Bathathe ay aya lo fike ngalandi rongo kuyashuba shonjilolo lyrics yajima mojo siyagroova ke kugogo sishoko jiji sinqawe nono just to elect vele kule bhengi kulit I repeat lyrics okay isifit nonke niyayiva le hit haters funi attention relax haters akika siratso tsigqom nantsika ewe yigqom landuza okay mani sumbuza icollabo le ndiya abuser I represent okay manu listro uMr Sergeant gcwele nawe yi-legend salute Buddha emotweni ayafighter usempini bring it on anantanga boy basop Syrian zakwenzela iflop cula ayubene stop khwela luja wenze sho ayumkile sho man no sho sho Ephinde ndabuya fika sendithukutsha abantu bandisa sigutsha kaloku nandilirhumtsha bayandazi ndavutsha kubekho lakakuskufa irepa veli yakumtsha hipopoti yatutsha fakiyano sendruba ishushu lentiyafutha tama ista kebhuta abanye bayakulwa dalansi data satutsha rhotman lethu uyayipusha tafabringeni usorhuqa kunye nojacik irhumtsha kola blena sayisusha shem nabantu bayisayifuna kule game asangotutsa mamela nje uzoshukuma nevolume zomanunyusa udlale naxa uyoprova bantu balwela isikhundla babna kuloo nto ndasusa kulati kulahle duduza ndingulutsha ndifuna uva ngenam le nto seyishuba bareyjona yaluza kodwa tazi kuzolunga zinto ziza ngokuza abaniphethu kulshuka ndzantorela nekuluza ndisiranza ngotutsha bhabha yini ndandikulula Yeah, sure. Spetty my boss yard major standing afro batin Chester inja matamono list to independent guy aha asibuzeni vibes nasty stylish or kanjani thola bona majita loading stars ziyabhimba Spetty my boss yard major standing afro batin Chester inja matamono list to independent guy aha asibuzeni vibes nasty stylish or kanjani thola bona majita loading stars ziyabhimba Thixo bawusomandla ndimunyana usiphamandla guqa kuwe nthandaza ndiyazicelela ukukhanya cause kubi kulo mhlaba zinto zenzeke narha sibulalana sichithana everywhere kukusathana bawo siyafa siyaphela siyacela ngenelela kunzima nokonwaba kuyafiwa ngapha nangapha emhlabeni ezantsapha qina mkhosa sutyhafa life is too short sujarha enye into yala sudaba ngazuthemba umntu omnyama nomona ufuza usathana thixo bawo ivaba singathenga we kulo mhlaba uphidala ndikhwaza kavezela kicala kulamagqurha lapha enarha khosi kubi kulo nyaka zoyisa abadala lutsha liyatshabalala namaphara yonzakala oh yini somandla akho kwanendawo yohlala yenza inceba kulo mhlaba ndikhala kuwe ndinesiqala noko yeshe sathana I pray the Lord usomandla fundiswa nika isitanga ecaweni. Nifuna urenkuwani kodwa nikwazi ubhala ii-lines. Nonke nilweluwani ncum eso sisikhundla sami. Yi-out uchester malathi ngomyotecu emva kwami. Budakasaphi crown nrenkuwane loading stars kwi-district andibina siyalindenza sho ndayikhilibhari anoqhelwa zilayithi ndimdala ndiraf kule country ndadlala mandiserious ndadika ndibidumthakathi kwathiwa ndilwitabi lisuka kude so andlali ndimdala poison andasilirika ndawini ibhanti selfasibhatyka olkaki ndishiyekisa ndenza nje bonke bandazi andogqomastatasi ndizofundisa ubhala ii-lines ndimi prince aphekasi storyteller all in one khaninzamen buta sinzonibonisa mdangerous Chester yihero yaphi but kum yose alwitabi soza khompere nami khawuthixwa kuqweba ii-lines mgaqe ngephele namanzi ndizocima umlilo we-rhymes sharkman ingabi ngathi salute shoke butasi cela tas ningatyhafi ndizorhuqa ndiyafunga nazi qha ndicela niniphi isikhathi but this time ndirenkuwani mandihambi ingabi ngathi cause iground ngokungeyami remember ndrenkuwani noted amatshatasi legendary gcwala ngami bonke basezondazi ndizababonisa ubhekasi zagcwalisa zonke zilayithi icifa soba ndimusani umna ndiyitokwali akekho ofana nami gcwala. I don't know ngene kanja andifuni nje kuthiwe ndiyaphapha ndiyintwana ethe cwaka ndizozakhela nje igama ndimnezinja amagqala ndipitbull ndile indala bathi hlumza zwakala uzobaphekele nencasa level yamu ayimangi ya-increasa qho xa ndicula aw cruising lane to lane ngu-two-seater pha kwi-highway senchifast iyashesha imangaze negomaster flow zam ziyabachaza abanye bathi aziqhelekanga inani ndiyantluvisa nguhlumza lo uculapha. Shh, thulani mamele le collab yamanene. I hope nonke nigcwele balewe ngeke ndiyeka unless nizobe ninibulele avele kushube nankuhlumza ubaphekele suspida sunqamu uzayibhuda hamba smooth be sweet guluva spiliyoni kule game uzasidinga unless awufuna uzibona uhaya kwilevel yesibhakabhaka words zam ziyamotivata nam ndizibona ndisenza better gcwala. Mabose yard major stepping acrobatic Chester inja matamono list to independent guy aha asibuze ni fight Mameli legend Chester Chester ever wavuta komculo leqi future track esizinda zimuta kucula kumi producer thatha ifone bese shooter Foxy kwalu kukruga bitches anifuna ayisuka andlali andazi ninyuba Tethi sijidana ngithola nsalutu seyile Angola football play bambiza ungcola akadlala uyanyola hayi umtyholi ngotyhola ithi kwakuyangcola igqithile isama bafethu wintile qemva kwethu hayiphola wethu singabanye sinabantu bethu uthi kasile lethu but mike ayoyethu ngeyamsusifaka manfethu sikatsi bheshu sesethu akamnandi hebethu kletrekizengempolo testalo nahololo xa ntula guqa ngetolo ndimkhulu ndiyinkosi abalandela ndibafosti yimanzanga full force usweet honey zipinyosi lonkawimba sidingayiphose kariehan phethe of course ngomculo ndiyititsha ngapha nangapha zifitsha iibaby zindifuna ipicture ndiyiselebdajisa iiline zam ziyanyisa xuzimameli yazilinganisa I know ayaphilisa like udoctor yanyangisa thatha ibheshisa uphisa ndivumbala uyafisa nami inews indasgqithisa awuvanga ngam uzambethisa ngombala indenzi intlekisa mandimyeke nathethisa imkili legend Chester. Speti mabose yard major stepping acrobatic Chester inja matamono list to independent guy aha asibuze ni vibes nasty stylish or kanjani thola bona majita loading stars ziyabhimba Speti mabose yard major stepping acrobatic Chester inja matamono list to independent guy aha asibuze ni vibes nasty stylish or kanjani thola bona majita loading stars ziyabhimba. Spoiler alert, Nancy Ben. Baseline idala i-madness, list phuma retirement, veteran move classes permanent. I-case problematic, approach systematic. Guys, I'm idiosyncratic. Take a stroll with timeline, back in time I was that guy who had his own style. Dine English that was fly, big shoes ngenofitwana ngibani kwi-full house, one of a kind, a dark night, an outcast, siphethe njenge-parasite who had his own paradise. Banicherka Fabricas, nostalgia yase-Vegas, a beast that was ferocious, left and right, ambidextrous. My style is not contagious, the last line came out spontaneous. 2020 Vontavious Listro. Ntwana zincinci zinesiyali zixabana nge-mic, loading stars, nantsi into embi, yinto emdaka, libhade kusevukani, ndenza umcimbi ntlamba peka umcimbi omncinci, nasi isiganeko esibi, collabo le kanjani, le ngozi iqhubeka phi? #loadingstars. I took it personally, bathi mintu utsho njani yebhudas, niphupha kakubi, sikhundla sikampumzuwani, nonke nilwela i-crown, rha nifuna uyithatha inkani, khame ndiyolanda i-shield, nzolwela isikhundla se-king, exetas nankulane loading stars, ikhona iringi iphefuna i-challenge, bayikho saphani i-crown kasilifuna undazi, just in case ndinguminti, flow zam zonke ezinenyani, kule collabo mna ndi-angry, ndifuna endala kule industry, impi mna ndiyayiprovoka, qomi ndinguKairoka, ndlala right back, ndiyadefenda, enye into ndiyadestroya, at the same time ndiyagoalkeeper, ndivikela isikhundla sikampumza, khukhuphi ipasi last number, noba kunjani uphatha minti yi-firefighter, mlilo ndimcima ngesandla, ndisakhangele esidala ingqwela apha komntu zophatha, ndifuna nindiphathele ndala, nombuzo phakamisa kwisigubhu, ndimamela umpumza omuyalimastarisha kanantangu sezorhuqa talente yakucula, mna ndiyishak, ndiyaluma, ndavaya sanunduza qola. Mosha lekasi, ndinekani mna out bunqanda mnu waste isikhathi, collabo lena out featuring umosha ingxaki, thetha ngesikhohlakali, mosha londa drinka out, ndiyingozi ndazazi, vampire looking for blood, ma-easter the producer, hrotma yam ndiyabotusa ngezi lyrics, ndaconfusa Sancho producer, academy yakhula, ndikubamba isandla, ndavuma alok bekungekho lula, tashap sakho saphucula, banye bedgok bayarhuqa, all thanks to you producer, Komingu King Khathaza, xa ngicula shengurihana, Tabenzo show my brother, phupho lam fashion designer, naxesha lamaphara ziswestelu life esitwana, mandebe ucisana, ndithetha ngowam umama, collabo lena sana bengayazi kumnandapha, dripping friend ayakha eskelutashuphanana, asinaxesha ledrama, throwback dance ithusophala, jero okay magazi, line zam zi-illegally, represent uSteve Sekali, mandinishiye tazi, kholapha ndichithigazi, ndiyaniva nizilayithi, nilwa ngesikhundla sikamantyi, ndiyi-adult obvious, mosha create lekazi, ndiyanikhipha ama-outi, mosha. Collabo namajita, loading stars ziyabhimba, yeah sure. Betty mabose yardi major team afrobatin Chester inja matamono list independent guy. Aha, asibuzeni vibes nasty, stylish or kanjani, collabo namajita, loading stars ziyabhimba, Betty mabose yardi major team afrobatin Chester inja matamono list independent guy. Aha, asibuzeni vibes nasty, stylish or kanjani, collabo namajita, loading stars ziyabhimba. Goeiemôre my kinders, hoe gaan dit? Ek hoop julle is reg. Yes, of course I'm feeling blessed, ndivuke ngecala eligrand, seqomini yet again, bathi ngeke kuba kutheni, suba nakakho balame and they are mentally disturbed, negative friends ecaleni bashaye nge-social distance, smoke on ngasidala nonke but bakushiye wedwa enyanyeni, skethi. Izinto mawuzenze ngcono, uhlale endlini ubhale lo mculo bathi uyeke. Trust me, sozukufake ejele. Lalela la Joe ujaha lenami kupuke naha, represent imakasana. I'm one of the best imshana, might not be a go master but showcase ngandiphela ngiyabhala reality egqomini. Guess what? I'm the influencer, I'm also a motivator kwabafuna ukuphumelela. Fana nomzali apha ndifake iswazini, ndiyaqeqesha. I don't mind them begxeka, 'cause ke baziwastela ixesha. I'm not here to compete, but xa ndikhona kubalit. If they do not have manners, I'll reveal my true colors. It's just that they are nervous. Gqom is the future, obvious. I'm lyrically dangerous. I'm dope, you are my anonymous. In fact, I am ambitious. Lot of you guys are jealous. This is snake is venomous. If awujongi phansi eqatheni, ngiyakunqola buddha. You'll die after being paralyzed. Slow poison ngathandiva. I'm a silent killer, murdering each and every feature. Hem, ngathana picture siyayitshintsha bese sifakela ama-lines ogcina two verses emva kwami, but nangowes-11 apha sisonke sibayi-13, asoze utsho imnandi number. Hayi, inguvala siyenzile i-history majita. Okay, ngiphinde ndabuya tulo kumseyi-future siphe sihluna ntsuka collab lena siyadruva yayazi nayo ulutsha lesimumja yam sawukhula lento asiyenzela ututsha sikhala sigcwele sayisusa lento siyenze jabula shem le vibe sawukhunjulwa thina lento siyayiphusha. Don't rush jayam sawukuwa thina shem sayijukuja wapeni kusayibhuda komnatsika yavuta spirit sam sawuvukuza sabuza okenza de ndiyophumla lonanja yam zawugusha lento ndenzela isikhundla prince and princess awuthunywa esemva kwam zawusukuma ndimileje sabuza yakhuza lento man zayiguqula legend akwazi nocula formation yam zayikhuza be patient yam zawurhuqa basalela nesikhundla kuyacaca mani nisakhula nonija yam sukulwa siphakamisa sandla cula banye ngoba yamfuna game over kuni ndiyamuva. Welcome back xa usobuya sure. Hello, hi, ndangena nashekana ncanqazela akho mntapu sophatha collabo le kunzima lyrics zenu ziyantyafisa. I know I'm doing better, but nina nandiphazama nabubhala ububhanxa ekasi bayathetha veske ndibelinentsha nzokhila kwanto mamela akusuba ndadelela. With all due respect majita magcwale ngamapenarha majita kuzanyiwa rhyming ngomisaqala destroya kwanto kulo mhlaba ngculinga ngiterminator kwama-eastern ndayivala senilwele sisikhundla nzonirhuqa like ijena majitana sonkola vesenu ziyabhora nokucula kule buhlungu qala culo kwam yavakala nizobhawa kule kwala legend soziphakamisa sanudlala uzibhubhisa makalwe ngamenarha pressure yam yavakala mpumza rotman ndathatha washiya lo mcule narha rhazitsarare ntwana nicimba nizophatha anizophathe narha chester nawe uyarhuqa boya ngizocinezela ndarharhama ndidenja akekho nonchallenja dama east uyatshisa. I think le track ngizoyi-enjoya kundla majita ndasithatha oke ndiya-understanda nisafuna ukuqhubekeka ndimikinga penarha dala nkula ndipheli mandla etinarha ndayivala kono safuna uthetha zanofunda kumubhala vero vero ya sure. Speti mabose yarte major fem team afrobatin Chester inja matamono list true independent guy. Aha, asibuzeni vibes nasty stylish or kanjani collabona majita loading stars ziyabhimba. Speti mabose yarte major fem team afrobatin Chester inja matamono list true independent guy. Aha, asibuzeni vibes nasty stylish or kanjani collabona majita loading stars ziyabhimba.